Langchingba Rongpho arat thurpak pen methang arong atovar kaselam pon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Krang Longjon polling station Langchingba Rongpho arat thurpak pen Phre achiklo niphai 1 Bhomkuru arni methang arong atovar kaselam pon. Pirthe along rong rup chokimlo pulo tangte kenangsotnei ke tovar, me lapen lang henlo. La tovar, me lapen lang jongsi joike joivan avele putangte rong arat atum sungpik thangjang. Lasonsi Langchingba arong angbong tovar pita mesen kavedet ajok Langchingba Rongpho arat sungpik thangjanglo. Langchingba arong arat atum tovar kaheno parpik ajok keso ke-un-e kachepon ta sungpik thangjang. Athe tovar pi an keso kachevanji aphan pe aja-e cheselam nangset anpinlo. Lapen kachingkoi pen areng ahu keso nang lason ta kepho abang ke-ongthu onglo tovar kaheno ajok. Labangso arong kadokave don pharo isi doji. Labangso arong lake Hamren pen Vothatlangso atovarpi adunghetlo. Konatne atok puta kalilo. Sita labangso arong Rongkhang constituency arlo dodunkok anta kelang kepangkre asonsi mandetlo puta rong arat atum pen ningjepon. Non BJP sorkar atum Bharat adangpi kecharipon ningkan 10 keplengpo. Lapen BJP sorkar KAAC kethe keding atum along along mei along kacheparokapon Karbi Anglong chingthurpiklo pu. Sita konatsi kachingthur angthek ketheklonglo. Karbi Anglong arlo ke tovar pen danglok ajat along ta kachingthurdun pu avarsai ke avepinlang pule pudamdet ta henone. Non kevangji aningkan 2024 MP election aphrang jongsi MP Horen Sing Bey lapen MAC Longbison Bey atum chechak pen labangso tovar lapen kachingthur avarsai Langchingba arong along piponpe pulote Langchingba Rongpho arat atum ke MP election vote jokdun thekthe puta ningjepon. Athe Karbi Anglong kethe keding atum ke election aphrang vote kachohang along kachechak asai ke cheklemkledet titi. Lasi non ephongphong ke Langchingba arong arat atum ke kroi thekthe puta ningjepon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Ba non BJP sorkar vangthulo. Alangli Horen Sing Bey, alangli rong vang pen chechaklo, laso atovar nangklempipo nangrappo pu pen. Nangrap ta nangraplo. Nangpi-iklo, block soling. Amatsi laso block soling abang ta a contractor abang ke ladak nelitum arongsi do, Simanse. Simanse pulo seta alangli abang ke neke tika sor ladak si kedo puchot. Amat alangli klemlo, nelitum pulo je halapu pen nangcheng-ot. Ladak ita ke kado sina mo pen nangklembomle mo pu phurbom-ot lapulo. Setame kosonne bang, department so pu non mat phurthai nangpo. Den-ik-et lapulo ma? Den-et lo. 300 meter. 300 meter. Den-et pen ningkan an lo nanglitum labangso tovar? Labang ningkan pho ningkan throk sulibomlo. Sulibomlo. Tovar ta mesen lo. Amat non kevang phurthu-et. Non phurthu-et. Amatsi nelitum kesung thektheklo mane, la main road along amat ta ladak nangtum theklongji kado. Bahari ahulik thekpolo dak ke, mane bahari apukhuri ason. Nangmandal lapu pen along lor ordampo. Amat nelitum abang ta kesung thektheklo mane jo la kopine ita chevan ta nelitum dak siding nangkokpo. 500 de nelitum 2000 ma nang-endetpo nelitum aphan ke. Lapen ke keso un-e ta nelitum haladak pen ha main road an nelitum cheparphang pon nangji, chebu pon nangji, lason pina. Amatsi nelitum abang kesung ke lason henlo, sorkar pen mane ladak nanglangle chetbom pu nelitum ta kamathalo. Athe nelitum abang ke ene ke, lapu Socheng pen ta nelitum border lo ladak. Nelitum Socheng le dunjui tame, Rongkhang le dunjui tame ene ke. Setame nelitum Rongkhang alongsi dobomlo, Rongkhang constituency lo. Amatsi non abang nelitum kipu-i abang ke laso akam jat pen seta election ta nanglepo, laso aphrang la sorkar atum nangbor-i pi nangji. Laso block soling ajat pen setame nelitum aphan nangpechun pi nangji pu abang ke nelitum choningrilo.